Creyeron que estaba muerta, pero su perro hizo un milagro. Al día 11, los rescatistas ya no buscaban un milagro, buscaban un cuerpo. El bosque era demasiado grande, demasiado frío, demasiado silencioso, hasta que algo se movió entre los árboles. Primero fue un ladrido, después una sombra pequeña corriendo hacia ellos. Era el perro, solo, cubierto de lodo, agotado. El perro no ladraba por miedo, ladraba porque estaba pidiendo ayuda. Ladraba porque ella todavía respiraba. Karina tenía 3 años cuando se perdió en aquel bosque.